Иң һылыуҙарҙан һылыуы башҡорт ҡыҙы, иң матур был донъяла тик башҡорт ҡыҙы. Бөтә илдәрҙе гиҙеп һине таба алмам, был һылыуҙы бер ҡасан да онотамам. Күреп юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙы, башҡорт ҡыҙы. Татьяна, Марина, Карина, татар ҡыҙы Гөлия, башҡорт ҡыҙы Зөлхизә, Әлия, Лилия, донъяла иң матуры, һәр ҡараштан ғашиҡ булдым, бар донъяла күргәнем юҡ. Шулай һылыу, шулай наллы, йөрәгемә уттар һалдым. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам. Башҡорт ҡыҙын күреп төнөн юҡта яламам, һине бәғрем бер ҡасан да онота алмам.